Ni nôl yn y gegin fan hyn gyda Catrin nawr ten a mae'r salad na wedi bod yn edrych yn ddeniadol iawn. Dwi wedi cael cyfle i fasu fe eto. Blaswch chi bang hwnna nawr. Bach o hwnna. Dwi'n mynd eich hyfryd chwarae teg. Wedi y caws yma. Ddarn mawr o hwnna. Dwi'n cael darnu fawr. Barod. Dy geg di'n fwy na'n ngheg. Ond flasau sy'n mynd ei gilydd yn dda, fi'n credu. Mint yn grin o fe, mint yn grin. A fresh yn y fe. Bach iach, ond rhywbeth ddim mor iach erbyn hyn. Tisien o re? Tisien fan hyn nawr eto yn defnyddio'r erin gwanog. Ond na beth sy'n neis am y tisien hyn, ta pa ffrwyth sydd mewn tymor, gallwch chi ddefnyddio'n lle fel y mafo neu afal. Felly mae'n tisien sy'n gallu cael ei wneud dros y blwyddyn yn dyfa, jyst newid y ffrwythau. Felly, crumble neis iawn sydd yn ei ar ben hwn, llawn cinnamon. Felly ni'n mynd i ddechrau dy hwnna. A y fowlen dy fi fan hyn, mae 200 gram o flawd plaim. A at hwnna, ni'n mynd i fod yn ychwanegu 150 gram o fenyn wedi dorri mewn i giwbiau yn o'r os gallwn ni, achos ni ddim... Ni moyn, chymod, mae wedi toddi fan hyn dy fi ychydig nawr, ond ni ddim moyn i fe, achos ni'n mynd i fod yn gweithio fe anyway, felly, chymod, mae eisiau fe fod yn o'r, achos ni'n mynd i fod yn cynnesu fan hyn, wrth rwbo fe, a wedyn 200 gram o siwgr brown meddal, a wedyn llwy fwrdd o cinnamon, felly blas cryf, ond mae rhywbeth neis am cinnamon, yn atgoffa fi o'n y dolyg. Ie, dyna di peth, a dyn Pawan dechrau, mae'n mynd ar olig yn barod. Wel, fi'n gwybod. Bod cweit drosodd. Diw ma'n bell. Na di. Sawl diwrnod tan capidolig. Deunaw, nos fyd ar rywun. Per y dechrau, mince pies fi wedyn. Diw. So, just, ni gys i eisiau wneud yn amlwg yw rwbo'r cyfan dy gilydd, a gan bod y menyn yn feddal dyn ni fanna, mae hwnna wedi dod at ei gilydd yn gloi. Felly, jyst mynd i olchi'n dwylo yn gyflym fanna nawr. A eisiau jyst gadael hwnna'n yr oergell, tan bod ni'n barod i ddefnyddio fe, oce? So, jyst na'r cam cynta, a newn ni roi hwnna i naill ochr. Felly'r ail gam nawr te, mae dy fi 200 gram o fenyn fan hyn wedi toddi a oeri, a wy'n mynd i ychwanegu hwnna at 300 gram o iogwrt naturiol, 3 wy fan hyn nawr yn cael ei gymysgu fan hyn. A'r wy cyfan sy'n ti fan nawr, ie? A wy cyfan. A ti'n cyrra'n o flaen llaw i weld, do? Ie. A wedyn, yn araf fach, mwyn wedi oeri nawr, yn araf fach, wrth gwrs, cymysgu hwnna mwyn cael hwnna mewn i'r iogwrt a'r wyau. A wrth gwrs, na pam ni'n gadlau oeri yw so ni moyn cwginio'r wy yn dy fe. So mae wyau di sgramblo, ti? Felly, bwysig bod ni yn gadael hwnna oeri. Ar y gyfas, dwi'n hapus, o'n i'n neud yn siŵr. Ond ddim yn t-shirt. Na, hwn war dos, dwi'n Felly, hwn yw'r gweilod y deisien nawr te yw hwn. A wrth gwrs, oedd yn esbonio ni'n anan glir, ond ni'n mynd i fod yn ychwanegu'r cynhwysion hyn mewn i'r cynhwysion sych fan hyn nawr. So, felly mae dy fi fan hyn 420 gram o flawd plaim. Mwyn sicrhau bod hwnna'n codi ychydig, llwy fwrdd o powdor codi, llwy bwrdd neu llwy de, llwy fwrdd, oce? Lot, te. Eitha lot, te. A wedyn 150 gram o'r siwgr caster. Mae'r siwgr yn weddol isel, gan bod y ffrwythau hefyd yn mynd i ychwanegu at hwn. Felly, cymysgu hwnna'n dda fanna, a wedyn, wrth gwrs, ychwanegu'r cynhwysion glyb mewn i'r rai sych. Neu twll bach fanna, a cymysgu hwnna'n dda. Nawr, mae eisiau tin wedi baratoi arnoch chi 33 cm wrth 28 cm. Ond os ych chi yn neud un yn llai, as mae modd hyneru'r recitin sy'n gret, achos mae hwn yn ei tisien weddol mawr. Tin bach yn llai rhyw 24 cm wedyn. A falle lleihau faint i chi'n ei goginio. Ond eitha dwfwn? Eitha dwfwn, wrth gwrs, achos mae eisiau cadw hwnna i gyd ei gilydd. Felly, dyna'r disien wedi wneud yn gret, rwydd yn dyfa. Felly, mae hwnna nawr yn mynd i fynd ar weilod y tin. Fanna, a chymod, mae hwn yn un sy'n mynd i gadw'n llaeth am gwbl o ddyddiau a torri lan yn neis hefyd ar gyfer rhyw fath o bicnic, yn dyfa, chymod?
So gallwch chi gael y salad mewn Tupperware a wedyn y dishyn i orffen, ynddo fe? Just a pen. Ia. Just y tywydd sydd eisiau. Wel, ia. Disgwyl yn greu. Pen wythnos nesaf ddim yn yma, ond nesa gobeithio. Ie, felly jyst gwasgaru hwnna'r weilod y tin fanna nawr. Eich codi dipyn o allu bosib tam... Neith e godi. Sgorchuddio y gwylod mae'n mwy o lai, de? Neith. A wedyn, wrth gwrs, mae dyn ni rhyw 5 i 6 erin glannog wedi dorri fan hyn mewn i 8 darn, t'mod, fe wedi dibynnu pa mor fawr maen nhw, i gyd yma mewn fan hyn. Fi di trial hwn gyda mafon yma mewn hefyd gyda'r erin glannog sy'n gyfuniad bach neis. A ti'n gweud allai ti wso fale neu unrhyw beth sy'n... Wel, unrhyw beth, a na beth sy'n gret amdano fe, chmod, a wedyn, y crwmbl wedyn yn mynd ar ei benne. Almonau wedyn hefyd, sy'n mynd yn neis iawn. Fanna, a wedyn, y gyd sydd eisiau dyn ni'n neud wedyn, yw i bobi hwnna am ryw awr, 170 tymerau Celsius, 9-5. Right. Tan bod y sgiwer yn dod mas yn glir. Gadael ei oeri, wrth gwrs. A wedyn, i dorri ynddo fe, gallwch chi fwyta fe'n dwym, neu yn o'r ynddo fe. Hidden neu cwstad sy'n ei fel rheol. Ie, hifen, rhaid i ni gael hifen, do, fi'n credu bydde fe'n berffet, mod. A wedyn, ond fel fi'n gweud, falle jyst haneri'r amser yw hanner awr, falle bydde eisiau os ych chi yn haneri'r cymysgedd, ynddo fe. A wedyn, twod, gallai di weld bod hwnna yn llaeth neis fanna nawr. Felly dychmygu yn barod panad ro'r rhaglen, darn o gacen a hifen. Darn o disyn fanna. Ti'n meddwl bod unrhyw un yn mynd i gredu bod ti'n mynd i aros tan ar ôl yr aglen ysbyty dasgol? Oedd mae'r hifen yn mynd yn bob man, Sneb yn mynd i gredu na, fy ned. Na, fyna wir. Felly, driwch hwnna nawr te. Cymraeg arn arall ar ôl yr rhaglen efo'r fanna. Dos dim dan eisiau.